Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi embaixadores na'in-sia husi nasaun sia. Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi embaixadores não rezidente husi nasaun sia. No serimónia entrega kredensiál ne'e marka inísiu ofisiál ba misaun diplomátiku husi embaixadores ne'ebé foin akreditadu ba Timor-Leste. No serimónia ne'e reforsa nasaun nia kompromisu atu promove kooperasaun internasionál no harii ponte ho parseiru sira iha mundu tomak. Embaixadores não rezidente sira ne'ebé aprezenta sira-nia karta kredensiál ba Xefe Estadu, reprezenta sira nasaun mak Serap, embaixadór estraordináriu no plenipotensiáriu Repúblika Arménia, rezidente iha Jakarta, Indonézia. Nicolas, embaixadór estraordináriu no plenipotensiáriu Repúblika Ciprus, rezidente iha Jakarta, Indonézia. Tornike Jonarde, embaixadór estraordináriu no plenipotensiáriu Jeórjia nian, rezidente iha Jakarta, Indonézia. Wilson Kogo, embaixadór estraordináriu no plenipotensiáriu Repúblika Kénia, rezidente iha Canberra, Austrália. Bernadette Tobin, embaixadór estraordinária no plenipotensiária Repúblika Malta nian, rezidente iha Roma, Itália. Zahid Harvard, embaixadór estraordináriu no plenipotensiáriu Repúblika Islámiku Pakistaun nian, rezidente iha Jakarta, Indonézia. Simon Walsh, embaixadór estraordináriu no plenipotensiáriu Papua New Guiné, rezidente iha Jakarta, Indonézia. Ivana Dobaka, embaixadór estraordináriu no plenipotensiáriu Repúblika Sérvia nian, rezidente iha Jakarta, Indonézia. Bernardo de Sert, embaixadór estraordináriu no plenipotensiáriu Repúblika España, rezidente iha Jakarta, Indonézia. Iha serimónia ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o benvindu ho laran kmanek ba diplomata sira mai Timor-Leste, hodi hato'o apresiasaun nasaun nian ba estabelesimentu formál ba sira-nia lasu diplomátiku, no Prezidente hato'o nia kompromisu firme atu hametin liután relasaun bilaterál ho kada nasaun reprezentadu. Prezidente subliña importánsia krítika husi kolaborasaun internasionál hodi hasoru dezafiu globál sira no promove objetivu komún sira relasiona ho pás, seguransa no dezenvolvimentu sustentável. Embaixadór sira mós hato'o saudasoens kmanek no votus felisidade husi sira-nia xefe Estadu no governu, sira reafirma sira-nia dedikasaun atu haburas lasu amizade no esplora dalan foun ba kooperasaun ho Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News.